بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀарах лаьцна, Аль-Хьалим аьлла. Аль-Хьалим оьрсийн маттахь аьлча выдержанный боху маьӀна ду цунна, вай маттахь аьлча, тӀаккха сих ца луш верг. Сих ца луш верг боху маьӀна ду цунна. ТӀаккха иштта герга долу маьӀна иштта хир ду цунна вай маттахь. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала и сийлахь хаза хила йолу цӀе Аль-Хьалим бохуш йолу Къуръан чохь 11 меттехь хьахийна иза. ТӀаккха Ӏелам наха аьлла: الحليم يعني أنه ذو أناة или أناة لا يعجل على عباده بعقوبتهم على ذنوبهم. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сих ца луш ву иза, шен лайшна Ӏазап сих ца доккху цо, хӀокху дуьнен чохь цара летош долчу къиношна. Иштта кхечу меттехь аьлла ТӀабарис: حليما عمن أشرك وكفر به من خلقه في تركه تعجيل عذابه له. АллахӀ сих луш вац-кх иза, хьалим, царна хан луш, царна сихонца Ӏазап ца деш ву-кх иза. Шеца ширк дина, шеца керстанал дина болчу нахана АллахӀ Дала хан ло-кх царна Ӏазап дӀататтарца, царна Ӏазап, сих Ӏазап дина уьш хӀаллакбина дӀа ца бохуш. Ткъа АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен ницкъ кхоччушехь, и тоьхна адам хӀаллакдан, хӀетте а АллахӀ Дала царна хан ло-кх. Уьш тоба а дина дохко бевр бацар тӀехь, уьш шега тевжар бацар тӀехь, олий. Ибн Къаййимас ма-аллара: وهو الحليم فلا يعاجل عبده بعقوبة ليتوب من عصيانه. Хьалим ву-кх и АллахӀ, шен лайшна, шен лайна таӀзар дарца, Ӏазап дарца сихо ца йо-кх цо, Ӏесаллех цунна лайно тоба дайтархьама. АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Адам шена Ӏеса хилча, тоьхна хӀаллакдина дӀадаккха ницкъ кхочуш ву иза. Делахь а АллахӀ Дала хӀетте а хӀаллакдина дӀа ца доккху-кх иза. И шен ницкъ кхоччушехь АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. СаӀдис боху: والحليم الذي يدري على خلقه النعم الظاهرة والباطنة مع معاصيهم وكثرة زلاتهم. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьалим ву-кх иза. Шен лайшна гучахь а, къайлах а долу ниӀматаш ло-кх цо царна. Уьш шена Ӏеса а хуьлушехь, уьш дуккха а гал а буьллушехь. Царна АллахӀ Дала Ӏесаллица, стага Ӏесаллина сихонца Ӏазап де дӀа а ца бохуш АллахӀ Дала, хӀаллак а ца бойуш АллахӀ Дала, цаьрга тоба дайтархьама. АллахӀ субхьанаху ва таӀала мел чӀогӀа вайца къинхетаме ву-кх иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала мел чӀогӀа собаре ву-кх иза, вайна тоьхна таӀзар ца дарца. Хьалим цундела ву-кх иза, сих ца луш верг. Собаре, шорта собар дерг ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Ткъа АллахӀ субхьанаху ва таӀала и хаза йолу цӀе Аль-Хьалим, цунах вай хьан хила дезаш долу ийман, цу ийманан асаршах хӀун ду? محبة الله عز وجل, АллахӀ вайна дукха везар, والحياء منه, цу АллахӀах вайна эхь хетар. АллахӀ субхьанаху ва таӀала оццул вай гӀалат дуьйлушехь Ӏазап ца деш, тоьхна вай хӀаллак ца деш, вайна хан яларна, вайга тоба дайтарна, и АллахӀ субхьанаху ва таӀала дукха веза веза-кх вайна. Вайна оццул вай АллахӀна Ӏеса хуьлушехь, вайна деш долу ниӀматаш дӀахадош воцуш волу АллахӀ, Аль-Хьалим, цунна муьтӀахь хила деза-кх вай, и дукха веза веза-кх вайна. АллахӀа боху: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. АллахӀ субхьанаху ва таӀала нехан зуламашка хьаьжжина адам хӀаллакдеш делахьара, хӀокху лаьтта букъа тӀехь цхьа хӀума дӀалоьлуьйтур ма дацара АллахӀа. Делахь АллахӀ Дала цхьа билггал йолчу хан дӀатеттина-кх уьш. И хан тӀейиъначул тӀаьхьа, тӀаьхьа а тоттур дац, и хьалха а йоккхур яц цхьа секунд, цхьа сахьт. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала хан ло-кх вайна. АллахӀа хан ло-кх халкъашна а, уьш тоьхна хӀаллак ца деш, шена Ӏеса хуьлушехь, шена тӀе харцо цара кхуллушехь. Ал-Хьалим ма ву иза, сих ца луш верг ма ву иза, субхьанаху ва таӀала. Сихонца шена ниънехьара, хила аларца, цо мел аьлла долу хӀума хир ма дара, цунна мел лууш долу хӀума хир ма дара. Делахь шен къинхетаме хиларх тера АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен лайшна хан ло-кх царна, сих ца ло-кх АллахӀа уьш хӀаллакбарца. Иштта бусулба стеган ийман хьан хила дезаш долу, цо АллахӀ хаза хила йолу цӀарца ийман диллича цунна хьан хила езар асарх ду сатийсаран неӀ цо хьаеллар шена. АллахӀан къинхетамах цо дог ца диллар. Тоба даре сихо яр. И къа динарг цо мел доккха далахь а. ХӀунда аьлча АллахӀа хьуна хан ма елла, хьо тоьхна хӀаллак ца веш. Хьо тоьхна АллахӀ Дала дӀа ца лоцуш, ахь деш долу къинош бахьана долуш АллахӀа хан ма елла хьуна. ТӀаккха хьайна АллахӀа елла йолу хан, цуьнга сихо е, я АллахӀе верза, тоба де. КхоалгӀа долуш долу хӀума, иза АллахӀан оьгӀазлонах лардала деза вай. Ал-Хьалим волу АллахӀ оьгӀазвахначул тӀаьхьа чӀогӀа дӀалацарх дӀалоцу-кх АллахӀ Дала. АллахӀа хӀаллак дина къаьмнаш, лаьтта буха дахийтина, хи буха дахийтина, тӀе махарш хьоькхуьйтуш хӀаллакдина. Иштта АллахӀ Дала массо а тайп-тайпана Ӏазапашца хӀаллакдо АллахӀ Дала цкъа оьгӀазвахначул тӀаьхьа. Цундела Ал-Хьалим волу АллахӀ и оьгӀазвахийтарх ларвала веза бусулба стаг. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала иза Хьалим хиларх ду-кх. АллахӀа, масалан, вай доӀанаш дешшехь, и керстанаш хӀаллакбе ахьа, я АллахӀ, бохушехь, АллахӀ Дала уьш хӀаллак ца бо-кх. АллахӀа хан ло-кх царна уьш. Царах тоба дар, царах тоба а дина дохко валийта. Вай оццул доӀанаш дешшехь. АллахӀа боху: «قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين». Ахь ала, сан карахь далхьара, аша сихо лоьхуш йолу хӀума, Ӏазап де тӀаккха, ахь бакъдерг дуьйцуш далахь, Ӏазап тӀедаийта бохуша, и Ӏазап даийтар сан карахь далхьара, суний, шуний юккъахь тоххара кхел йина хир ма яра. Цунна карахь, вай карахь дац и Ӏазап дар. И нахана Ӏазап тӀедоссор, уьш хӀаллакбар. Делахь а, «والله أعلم بالظالمين», АллахӀ хууш ву-кх зуламхошах. Цара лелош дерг АллахӀ хууш ву-кх. ОьгӀазвахначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала дӀа а лоцур бу-кх уьш. Делахь АллахӀа хан-м ло царна, уьш метта бахкийта. Иштта бусулба стаг оццул АллахӀан Ӏеса хуьлушехь, цо вайна деш долу ниӀматашна вай цунна баркалла ца олушехь, вай цунна шукар ца дешшехь, АллахӀе деш долу ниӀматаш вай дӀахадош дац-кх. АллахӀа рицкъ ло-кх вайна, и рицкъана вайна деш АллахӀан шукар доцушехь. АллахӀа вай дегӀехь ниӀматаш делла вайна, могушалла елла вайна, даьхни делла вайна, доьзал белла вайна, хӀусам елла вайна, чохь меттиг елла вайна. Шортта вай дагара дина дер доцуш ниӀматаш делла вайна АллахӀ Дала. ХӀетте а эцу ниӀматашах цхьана ниӀматна а дан ма-деззара АллахӀан шукар деш дац вай. ХӀетте а АллахӀ Дала и шен ниӀматаш вайна дӀахада а ца до-кх. Ал-Хьалим ма ву иза. Иштта бусулба стага и сифат шегахь хилийтарна тӀехь къахьега дезаш ву сих ца валар бохуш долу хӀума. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара цхьана сахьабига: баккъалла а, «إن فيك خصلتين يحبهما الله», АллахӀан дукха дезаш долу ши хӀума ду хьоьгахь. «الحلم والأناة», или «والأناة». Иза стаг сих ца луш хилар, собаре хилар. И ши хӀума ду хьуна, АллахӀан дукха дезаш долу ши хӀума ду хьуна и шиъ. Ткъа бусулба стаг сиха ца валар. Шен ницкъ кхоччушехь тоьхна адам хӀаллакдан, шена цхьа зе дина волу стаг, и цунна тоьхна, и цунна шен зе, цуьнгара чӀир эца ницкъ кхоччушехь собаре а хила. Цунна къинтӀера валар, иза кхоччуш стеган ийман хиларх ду иза. Шен ницкъ кхочуш иза къинтӀера валар. Ницкъ ца кхочуш-м цхьавеган шен иштта-уьшта кхунна дан хӀума дац олий Ӏад вуьту. Иза стеган гӀийлалла ю иза. Цунна цхьа хӀума дан ницкъ ца кхачар ду иза. Амма ницкъ кхочуш Ӏад Ӏар, уьш Ӏад битар. Иза кхоччуш хилар ду иза бусулба стеган ийман. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа, шена оццул зенаш дина болу и мушрик нах тоьхна ша верг дона дӀахьакха шен йиш йолушехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀагӀо, шу маьрша ду аьлла дитина цигахь. Иштта АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀе ю-кх иза Ал-Хьалим бохуш ерг. Ткъа АллахӀ Дала аша шен цӀарца дан ма-деззара Ӏибадат дечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.